Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn ƀuôn sang lăm ƀing găp kơ pơiêng. Snei kâo hmâo sa tơlơi Aê Diê blŭ, ñu čih lăm Mathiơ kơdrêč 22, êlan 14, ñu čih snei: Yua dah lu mơnuih ñu arăng srăng iâu, ƀiădah mơnuih arăng ruah ƀiă đôč. Si ngă lu ñu pia anŭn kơyua dah lu mơnuih arăng srăng iâu, ƀiădah ƀiă mơnuih arăng srăng ruah. Kơyua ngă, kơyua ngă. Kơyua anŭn kơ anai drơi ƀuh laih anăk Đêga ană dăp ngư drơi dŏ mơ̆ng Việt Nam dih. Truh pơ Thái Lan, truh pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Ñu laĭ tơ̆n truh pơ Thái Lan kơ mă bruă kơ đe čar. Lĕ truh Thái Lan anai tăm ñu lĕ truh pơ Mi kơ mă bruă kơ đe čar. Snăn yơh tơlơi anŭn kâo ƀuh anŭn ñu ka ƀu găl ôh ayŏng amai adơi. Snăn hdruôm hră kâo ƀuh anŭn tui si hdruôm hră kâo ƀuh anŭn ñu lăm Mathiơ anŭn ñu. Kơdrêč 5, êlan 37. Ñu laĭ snei brơi ih blŭ ơ, jing ơ, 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 mơdah, ơ, ơ, jing ơ, ơ, đăm laĭ ôh. Yua dah ƀơ̆ng snăn yơh, lu ñu pia mơnuih ñu iâu ƀiă tơm, ƀiă đôč ñu ruah. Yua dah ñu čih laih lăm hdruôm hră Rôm, kơdrêč 8 lan 18. Snăn ñu laĭ tơlơi kơnăp mơñai rơnŭk anai mơđưr ôh tơlơi kơkuh kơang rơdêh. Snăn ñu čih lăm hdruôm hră 2 Kôrintô, kơdrêč 4, êlan 17 mơsĕ mơ̆n ñu laĭ. Kơyua dah tơlơi kơnăp mơñai phiâo ñu laĭ, djhul phiâo anai jing kơ hmei tơlơi guh kơang prŏng hĭn hăng ñu laĭ lar êgao kơ arăng dưi mă, dưi mkă. Snăn mơ̆n. Msĕ si tơ dôk tơ Thái Lan anai, kâo pô jing 8 thŭn lĕ ayŏng amai adơi. Tui si tơlơi 8 thŭn anai, tui si ayŏng adơi mkăn, ƀing mâo đaŏ, ƀing mâo tơlơi čang rơmang ñu laĭ tơ̆n. Mduôn hĕ ai, tơ dôk tơ Thái Lan anai. Mduôn sai msĕ ñu laĭ, lŏ mduôn sai ñu laĭ. Ƀiădah kâo ƀuh tơlơi anŭn, anŭn Yuan laĭ 10 năm trồng cây ñu laĭ 100 năm trồng người. Mơ̆ djơ̆ liu ayŏng amai adơi. Kơ tơlơi ñu pia anŭn, msĕ si trồng cây anŭn Yuan laĭ. Mơ̆ liu ôh, 10 năm trồng cây, 100 năm trồng người. Snăn yơh, drơi săn asei mlei. Drơi tơdah drơi ƀu săn asei mlei ôh, ñu mơ̆ thâo jing ôh ayŏng amai adơi. Ta jing bruă ngă hma drơi ăt săn asei mlei mơ̆n. Snăn kơ thâo mâo ngăn drăp, thâo anŭn kơ mâo ñu pia anŭn kơphê tiu, tar, Dê. Tơdah anŭn drơi mă bruă đe kơ tơlơi kơ kơđi čar mơsĕ anŭn, brơi săn asei mlei. Tơdah phung ngă ñu ƀu ngă kling khan sĭt ngă. Ñu kơsung nao mơ̆n, arăng đă phao kơtuang tơ anăp dih. Yơh, djă djă boh pơtuh, djă boh kơnong, ƀiădah kơsung nao mơ̆n. Ñu mĭn mơ̆ tơlơi ñu mĭn ñu msĕ si, ñu mĭn mơ̆ tơlơi msĕ si ñu mĭn ñu laĭ tơ̆n. Ya kâo gir kơsung nao, ya kâo gir anŭn ñu ƀu săn asei mlei. Laih kâo djai laih anŭn pô kơ trôn dih yua ngăn. Mơ̆ yua, ñu mĭn snăn ôh. Tơdah mơnuih mĭn snăn anŭn, Khua Yang Yêsu ñu trŭn lŏn ala, ñu khăp mĭn lŏn ala anai. Snăn mơ̆, ƀing ñu pia anŭn, tơlơi arăng săn asei mlei kơ yua kơ drơi anŭn jing drơi prŏng hĭn. Yơh, msĕ si Pha Minh Yuan săn asei mlei ñu kơ ƀuôn ană ƀuôn sang drơi. Yua dah drơi prŏng hĭn. Ñu jing mơnơ̆ng ngă yang. Snăn anai hĭn, Ih pha mơñuăl ñu gao laih tuč laih, truh kơ rơnŭk drơi. Ka mâo tơlơi dưi mơ̆, ka mâo tơlơi găl mơ̆, ka mâo tơlơi ñu pia anŭn đăp ênang mơ̆. Lĕ drơi ăt săn asei lŏ, rơnŭk ama drơi, rơnŭk drơi anai, rơnŭk ama jơt pia. Yua lĕ hy sinh để bố không có đời con, nhưng mà đời cha ăn mặn yua lĕ đời con khát nước. Snăn yơh, drơi săn asei mơ̆, ih lăng kơ ƀuôn sang lĕ đơ phung dŏng sah. Ñu gir jik bruă ngă hma, ñu gir blư̆ mnia, ñu gir ñu pia anŭn pla mơ̆n kơtơr, tiu, phê, snăn kơ ñu mâo, mơ̆ng anai ñu mâo tơlơi dưi, mâo tơlơi mdrŏng sah, tơlơi đăp ênang. Ka ôh. Phung mdrŏng ñu mâo pĭt đih ôh, mơ̆ tơi. Phung ƀun rin đôč ñu pĭt đih. Phung mdrŏng ñu pĭt đih ôh, ñu hning snăk, ñu mŭt snăk, ñu tính toán kơ tơlơi ñu pia, xoay sở Yuan pia, prăk pia, si ñu nao, si ñu tŭ mŭt. Snăn mơ̆ drơi. Mơnuih drơi anŭn hrơi truh tơ Thái Lan laih anŭn tăm. Ñu lĕ gơ̆n nao pơ Mi. Nao truh pơ Mi laih ñu tiŏ đôla anŭn. Laih laih. Snăn kơ ƀuh mrâo anai msĕ si kơ ƀuh, kâo lač ayŏng adơi ôh, Ama Quân, ñu nao ti Canada dih. Ñu nao phiao hrơi rit đôč ayŏng amai adơi. Ană ñu thŭn krah, 2 thŭn. Anai ñu mâo ô tô đĭ, đĭ jai tlao jai, đĭ jai hơ̆k jai, mơak jai. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn yơh tơlơi anăp ñu rơnŭk anai mơđưr ôh tơlơi kơkuh kơang adai. Hlăm Yêrêmi sĭt ñu laĭ 13 lăn 33 ñu laĭ. Tơ anai kâo mă tlam biă, kâo ƀu djơ̆ pô pơtô, kơ djơ̆ khua pô pơtô. Ƀiădah kâo ƀuh hlăm hdruôm hră Aê Diê blŭ, hlăm Yêrêmi 33, êlan 3 sĭt ñu laĭ tơ anai. Ñu laĭ tơ̆n Yêhôwa jing anăn ñu, ñu laĭ: Ih wah lač bĕ kơ kâo, laih anŭn kâo srăng lŏ wĭt lač kơ ih, laih anŭn srăng hưn kơ ih. Sa ñu čih, ih wah lač bĕ kơ kâo ñu laĭ. Laih anŭn kâo srăng lŏ wĭt lač kơ ih. Laih anŭn srăng hưn kơ ih mơ̆ng mơnơ̆ng prŏng laih anŭn hơgŏm mơnơ̆ng ih amâo tuôm ƀuh ôh. Anŭn kâo ƀuh hrơi anai, kâo ƀuh kâo lăng lướt Facebook, kâo ƀuh Ama Quân djă djă dêh. Ama Quân thâo djă dêh kâo mĭn ih. Thâo ih dŏ mơnăk ñu pĕk lĕ Thái, hiăp lĕ Thái. Lĕ tlao hơ̆k mơai, mơ̆ ñak. Kăt tê čang mơ̆ ñak, tê tlao hơ̆k mơai tê. Mơ̆ pran, kơ tlao mơ̆ pran mơak tê. Anŭn yơh arăng pia anŭn klei ngê. Ih mơ̆ mă. Snăn drei dôk tơ kơnuk kơna, tơ lŏn ala tăp ngơ drei tơ anŭn mbĭt hăng kơnuk kơna cộng sản anŭn drei mâo klei ngê, ƀu mâo klei ngê ôh. Ka mâo klei ngê ôh. Klei đaŏ ih mâo klei đaŏ. Ih đaŏ lĕ mtlaih, mâo klei mtlaih, mtlaih kơ ngăt đôč. Ih čăm mtlaih kơ đeh anai ka mâo ôh. Klei dôk tơjuă ngă sat anai, dôk čăm ƀing theng kơnua, dôk krư̆ kơđăl anai. Snăn tơm hră ñu čih lăm, tơ ñu čih lăm Bruă Mơ̆ng Kơna kơdrêč 16, êlan 31 ñu laĭ: Đaŏ bĕ Khua Yang Yêsu, ih sang ih srăng tlaih. Laih anŭn Bruă Klei Bi Êdah kơdrêč 22, êlan 12 ñu laĭ: Kâo srăng phrâo djăl ba mơnơ̆ng mưn tuh lĕ kâo. Laih ñu laĭ pha tui si bruă ñu ngă. Snăn bruă ih ngă anai hĭn anŭn dŏ bruă ih ngă. Kâo dŏ pơñă lŏ mơ̆ nanao mơ̆, kâo blŭ nanao mơ̆ klei anai. Snăn hlei pô đaŏ srăng tlaih, hlei pô mă bruă srăng mâo klei mưn. Snăn ayŏng adei drei dlăng kơ ksiêm drei. Drei laĭ mâo laih ngăn kông, drei mâo laih pơ̆k sang mdrŏng sah laih, dêh dâo laih. Đăp ơnang drei laĭ ka mâo đăp ơnang ôh. Tơdah mâo klei blah ngă, klei truh anŭn si ngă. Pơ̆k ih sang ih srăng rai, ih pô anŭn kĭn dưi dôk hơdip mơ̆. Ñu pia anŭn huĭ đuaĭ tơ pơ phao kơtuang. Tui si kâo ƀuh anŭn hlăm hdruôm hră Khua Pô Pơtô kơdrêč 6, êlan 2 ñu laĭ: Mâo sa čô mơnuih Aê Diê brei laih klei mdrŏng sah, klei mdrŏng lu ngăn dŏ, laih anŭn klei mpŭ tơl ñu amâo kơƀah sa mta mơnơ̆ng ôh. Tui si ñu čang, ƀiădah Aê Diê amâo brei kơ ñu dưi yua dŏ anŭn ôh. Ƀiădah sa čô tue yua hĕ dŏ anŭn. Jing klei hơăi mang, jing klei bi kơtăp ñai. Yuăn dŏ, Yuăn laĭ, đó là hư không, đó là một tai họa đau thương, tai họa si ngă. Si klei tai họa Yuăn laĭ tai họa. Klei tai họa anŭn klei truh. Klei truh kơ drei bất cứ klei blah ngă. Klei băt su ƀơi lăn klông, klei truh kơ drei. Drei djai hĕ ngăn, pô mơkhăn yua. Msĕ si ƀuôn sang drei anai anŭn, jik bruă ngă hma pla mơ̆n kơtơr yơh, mdrŏng sah đĭ kơ prŏng yơh. Ƀiădah ƀrư̆ drei, ƀrư̆ drei mduôn drei, ƀrư̆ jai drei mduôn drei. Truh rư̆ kĕ drei drei anŭn. Hlei pô yua, anak drei yua, anak dam ra drei yua, han tâo drei yua. Pơ han tâo thâo djă ña bia klei mơ̆, ñu thâo yua ngăn mơ̆, thâo yua ôh. Ƀrư̆ hrơi ih mĭn yang hrơi ƀlĕ anŭn, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ dlông jai ƀrư̆ hrơi dơ̆ng. Ih mĭn yang ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ mdrŏng hă, Đêga drei, la tơm ngơi mơ̆. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ư̆ ya, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ pa prŏng. Ayŏng dŏ mă ngăn dei, dei mă kăn ayŏng, ayŏng laih anŭn si ngă, dăp tlĕ sĭ hăt drao. Ti ƀuôn hmei mâo laih. Ih kơi thôn 2B. Ih kơi thôn 3. Ñu pia anŭn thôn 3. Dŏ mơnê ƀuôn hmei. Công an mă laih ñu sĭ hăt drao. Ƀơ̆ng, truh kơ đê laih, truh ƀuôn hmei laih anai. Klei srăng rai luč. Tơ drei mâo mâo đaŏ kơ Aê Diê ôh, mâo klei bi mlih ôh anŭn, dui ôh tui si hlăm hdruôm hră kâo ƀuh anŭn msĕ si Yôhan kơdrêč 3 êlan 3 ñu laĭ anŭn. Ñu laĭ snei ñu laĭ. Tơdah drei ƀu kiêng mrâo ôh, dưi ƀuh ƀuôn ala mtao, kiêng mrâo lŏ. Drei mâo klei mlih hơdip lŏ. Snei anŭn anai drei ƀuh. Drei mâo pơ̆k prŏng sang prŏng drei mơak, drei pioh kơ anak kơ čô. Ƀiădah trôm drei ñu djă pioh mơ̆ hă, ngăn dŏ anŭn. Mơdah ñu sĭ prai sĭ ƀơ̆ng. Chắc chắn ñu prai sĭ ƀơ̆ng yơh. Laih mơ̆ng anŭn ih ƀuh, ih djai laih mơ̆, laih ngăn ih jih kơ tluôn ih, ih pioh kơ anak kơ čô jing rai luč, jing hơăi mang. Jăk hĭn ih duah ñu pia ƀuôn ala mtao, duah kơđi, ñu pia lŏn čar drei anai, yôm hĭn. Tơdah drei mduôn khua laih, drei ăt mâo lịch sử, laih kông lao drei anŭn anak čô drei ñu yua drei drei. Mơ̆ thâo djai ôh. Anak mă, anak drei yua, anak drei yua, laih čô drei yua, čĕ drei yua dŏ nanao. Tơdah drei mâo mă lŏn drei, la tăp ngơ Tây Nguyên dih anŭn, 54.000 mét vuông anŭn. Ñu mâo lŏn prŏng snăk. So với Hà Nội ñu mâo 16 lần. So với thành phố Hồ Chí Minh là 26 lần. Đơ anak Đêga djuai hrĕt drei mơ̆ dŏ mâo ƀuh. Truh rai, truh rai, čĕ rai, krĕ krai tŏ mơ̆, mâo mâo dưi ƀuh. Lŏn drei prŏng snăk. Ka laĭ ôh lŏn ƀuôn tỉnh tơ ñu pia Campuchia lŏ. Snăn ayŏng amai adei. Snăn yơh, drei hĭn jai arăng pŏk ƀăng anŭn. Drei mŭt yơh. Mơ̆ng Aê Diê pŏk ƀăng, truh mơ̆ng Aê Diê krư̆ ƀăng, drei mâo dưi mŭt ôh. Ih ƀuh mơ̆ klei arăng yăl dliê, 10 čô mơnê. Lima čô mơnê kơhnâo, lima čô mơnê mluk. Lima čô mơnê kơhnâo anai ba ih prăk, ih pui. Đei đu Yuăn pia. Laih lima čô mơnê mluk kăn ƀu ba ôh, wĭt mơtuôn mơ̆. Snăn yơh hlăm kâo ƀuh. Hlăm Y-Luk kơdrêč 9 êlan 62. Ñu čih snei. Y-Luk. Ñu čih snei ayŏng amai adei. Kơdrêč 9 êlan 62. Kơdrêč 9 êlan 62 lŏ tuč. Sĭt ñu čih. Ñu čih snei. Yêsu laĭ kơ ñu anŭn: Hlơi pô dưm kngan ti wang kai, leh anŭn dlăng kơ mdlôn, amâo năng ƀuôn ala mtao. Msĕ si phung nhập ngũ, ñu dưi. Ñu được hưởng. Phung đào ngũ, hrơi adai amâo dưi ôh, amâo được hưởng. Snăn mơh, tơdah ih amâo ñu pia anŭn ru ôh, amâo đaŏ ôh kơ klei Đêga srăng mâo lŏn čar. Ih amâo đaŏ ôh, msĕ si phung djă akŏ tơnap ƀơi čar Mi dih. Đaŏ có nghĩa là gưt pô anŭn ôh. Ih gưt kơ phung kơnuk kơna cộng sản. Truh lŏn čar Đêga srăng truh, ih amâo dưi mŭt ôh. Hlăm ñu pia sang kơnuk kơna Đêga. Ih dôk lŏn, hlăm lŏn, ƀiădah lŏn ih, arăng pơsĕt ih mơh, arăng pha ih mơh lŏn. Leh ih mă bruă, ñu pia hŏk hăng, pia hŏk hăng. Snăn ayŏng amai adơi. Snăn mông jih leh kâo bơni lač jăk lu Aê Diê.